Yo, hello my beautiful people, nibaza ko mumeze neza cyane. Ni Nuja Entertainment kigana turashoboye namutarakora subscribe, make sure ko amaze kuyikora neza nikigana turashoboye. Twigire hamwe novuga ngo Magic Groups event, novuga ngo isanzwe tegura ibiteramo hamwe mu gihugu cy'u Burundi, aho novuga ngo le 31 décembre iri kirategura ibiteramo kidasanzwe. Abaririmbyi b'abarundi bamaze gukonfirma, Sadbi ya confirmé, Bifesi ya confirmé, twarabonye na Dramati ya confirmé, na novuga ngo na Monia Fleur yamaze confirma. Ariko sinza kuba ndumwe muri kino kiganiro twigire hamwe tuze kuraba uwo bagiye kubazana agiye kuva novuga ngo mu gihugu kibanyi. Turabe mbega success izoba muri kino gitaramo izomeze gute, mbega ni giki kizoba gitandukanye n'andi masho twagiye tubona uno mwaka. Sinza kuba ndi umwe nza kuba ndi kumwe n'umukomantatira kwe cyane yitwa MC karibu sana mu kiganiro kino munsi. Yes, asante sana my big brother the MC Jamala. Yes, nabwiye ati merci beaucoup kunyakira muri studio zanyu, nahemba kumbuye sana. Nabwiye ati ukumviza ikiganiro kora subscribe, share na sabone kugira ngo ubone dukurikirana gacane kuri gatanu. Yes, ni MC novuga ngo tugira turabe kuri kino novuga ngo kino gitaramo ni time to shine concert, ni no Magic Event Group presents novuga ngo isanzwe tegura ibiteramo. Urazi ko twagarutse gigana twaruka gukora twavuze ati Bana Boy afise amahirwe menshi yo kuza hano muri novuga ngo muri kijya gitaramo, ariko amakuru mfise nuko namaze kuba ndonka ko Mario kuva mu gihugu novuga ngo cha Tanzania ari we agiye kuzotiramisha abantu 31 décembre muri Susedini, novuga ngo mwijoro rya 31 décembre. Bisigura yuko tuzokwinjira mu mwaka mushasha turi kumwe na Mario. Kuri icyo cyumbiro bashoboye gukora kuri event bashoboye gutegura ni fresh, ariko ikibazo ngifise mbega amafaranga bashoboye gutanga ari gute n'amafaranga bashoboye guhabasanya bacu b'u Burundi. Ino munsi ugerageje kuraba Sadbi no munsi performance yiwe, donc presence yiwe muri show aba ari ikintu gikomeye cyane. Ino munsi tubonye ba Bifesi on the floor, tubonye ba Dramati n'abantu bazimvye, tubonye ba novuga ba Monia Fleur n'abantu bazimvye. Ino munsi arakubwira ati ari 5 million abari ba danseurs n'aba danseuses kugira performance imeze neza cyane. Ino munsi Sadba afise indirimbo Homtu, afise Kirisese, afise Machine, afise indirimbo zimeze neza cyane. Ino munsi Bifesi afise Wungu Chiki, afise n'izindi ndirimbo zimeze neza cyane. Ino munsi Dramati afise Madame, afise Samborera n'izindi nyinshi zimeze neza cyane. Ino munsi novuga ngo Monia Fleur afise Ryoha n'izindi nyinshi zakunzwe. Ino munsi benshi bagiye bavuga ati presence yaba baririmbyi bonyene twabonye naho hacoza novuga ngo uwundi munyamahanga byari ko bimaze, ariko Mario ngo ategeswa kuza. Yes, kuza Mario no mugisha w'iguca cyo kubona inyambara zoshite mu Burundi. Yego, yezazwa duceceka cyane azashikiye mu kibanza kimeze fresh, Susedini yani kibanza cyagutse kiri ku mazi uridagadura. Yes, ariko ngaro kwikintu gicyo none mbese kubera iki basho gutanga commentaire kuri cha Bana Boy bisigura ko umwana Bana Boy doshobora kuza mu Burundi. Bana Boy bivanye ni ahantu uvuga ngo n'amategeko canke consigne yari yabahaye kugira ashobora kuza mu novuga ngo mu gihugu muri kino gihugu cy'u Burundi ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Vyabaye birebire bituma Bana Boy bavuga ati reka tumanze tumwihoze. Yabasavye amafaranga menshi hamwe n'ukuntu novuga ngo bo mwakira naye nabigusigure naye nabikweretse vyose. Vyagiye kuba bitanga amahirwe novuga ngo kuri no Mario, ariko benshi kubera benshi bari bamaze kunani kwa vertiswa kwazo ushobora kuza Bana Boy. Ino ngingo hariho benshi batashoboye novuga ko bayinezerererwa. Mbega ubibona gute mu gihe ino shwa yo kuzana Mario yobe ri heisi bakabazo muzana ino shwa ubibona gute? Yes, kuzana Mario ni byiza cyane kuko umuziki wacu Burundi kwa sorry. Yes, kuzana Mario mu gice cy'u Burundi ni iteka ko ari zori nyambaye ashoboye gushika mu gihugu cy'u Burundi. Ariko cyamvuga ati yes, byinshi bavuga ngo byinshi bibi nabicyo vyiza kuzana Bana Boy mu gihugu cy'u Burundi y'amafaranga menshi, ugerageje kora ku mafaranga bashoboye kuzana ku muririmbyi Dasho. Tugira amafaranga y'ikuvye inshuro zitatu amafaranga abaye muri Dasho. Rero kuzana Mario kuva mu gihugu cy'u cya Tanzania ni ikintu ciza cyane. Eske ni ikintu cy'ambaza none kubera ko bagiye barahaba kasani bose, eske D1 bimeze guti wiwe ino munsi ashobora kuboneka. Iyo ni shwa novuga ngo yaba organisateur y'ibitiramo. Ino munsi namba dafise umuntu amuronderera amasho, nimba management itari capable yo kumuronderera amasho, nico kiracari kibazo muri management yiwe. Novuga ko Mario ni lazmaze kuko vyamaze kuba banabikonfirma, ariko benshi bariko kuko amahera azo yo kwinjira
ntibarayavuga benshi bagumye bafise amadute ku mahera yo kwinjira kubera ko uzanye umuririmbyi azimvye kame mushobora amahera yo kwinjira acaba menshi bigaca ari ikibazo ku bakunzi ba muziki w'u Burundi. Nivya fresh nivyo neza nizera yuko ubushize ikiganiro twakoze ko abategura amashyamba abaorganisateur bashiye kumva imana twashiye kubaha urabona ko ibyo twagiye turavuga byose message yaratambutse ariko biragira muri no miss. Yes ni icumbiro kiza kubana ho Burundi uca mbona yuko ati bwa bundi umurundi cyane muziki w'u Burundi tugeze kure. Ino musi twe tumenyeye DJ Paulin ari we ategura ibiteramo biri big novuga ngo mu mpera z'umwaka. Ino musi hariko haza abandi bantu bashobora kumukorera mu ngata bashaka kuvuga ati nambu dahari turahari kuko tugerageje kurabona umwaka kuva wanatangura nta na show iri big yari bwabe kiretse Kigingi Sama turetse n'ijyango Cibitoke Sama yabereye inyuma y'igisagara Kamembe kandi ijya ntiyari big show wovuga ngo iki iyi niyo big show ishobora kuza gukuramwo rokoro z'ama yandi mashow yabaye kuko gerageje kuraba amashow twabuze show izorangiza umwaka Kamembe. Ariko niko niyumva neza iyi show ikonera muri kazoza naho tutarashika no twanteye uko izo bimeze ngene bazabapangira ndabona neza ko show izohitebwa n'abantu benshi. Ino show yihama novuga ugerageje kuraba abarimvyi barimwo Sadbi Face on the Floor Dramatic Ammonia Flare na Mario hashobora no kuyongera kabandi kuko baguma bakonfirma n'abandi bozibona bakonfirmye. Ino show yihamanota ngana gute ugerageje kuraba ukuntu bariko baragerageza novuga ngo kuyitegura no kuyicira inzira mu buryo bwa promotion. Sinoshobora kwiyamanota ngana kuko narabona promotion yayo tuko turikora promotion ariko nizera yuko umuntu yaza ategura ikintu aba yateguye promo ikwiye kandi neza cyane. Sinibaza ko izomera nk'umushizi ngozi sinibaza ko izomera nko kuri Teskamenge ibintu vya Marumba Entertainment nta promotion ibirimwo ivyo tunavyihoze rero kuvuga yuko isho kuko izo n'abaririmbyi benshi kandi benshi banakomeye kandi banakomeye promotion izogira kubera ko impamvu batagize promotion zo dufite umunyamahanga promotion izogira kandi promotion nyinshi kandi cyane vyari ivyo naye twabinye ko tugozoguma tubakurikirana kino novuga ngo ibi umuririmbyi azoboneka muri novuga Time to Shine concert igiye kubera muri Société le 31 décembre novuga ngo mu mpera z'uno mwaka niho igiye kubinaba twe twabibemereye so ariko twanabibazaniye no mutarakora subscribe yikore kugira ngo tuze turajana muri no biganiro vyacu vyiza biryoshe by'umuziki n'abanyamuziki muri rusange. MCMG reka ndagushimire ugendera ugira kuvugana akajambo kanyuma kugira ngo dusezere abariko baradukurikirana hano kuri Nuja Entertainment. Merci beaucoup Mr MC Jamola. Ndabashimiye cyane mwana mukora partage na sabone. Nonga ndabatumira kandi vendredi le 12 Nyabugete. It's gonna be amazing. Kushikira kwawe yazameze fresh. Bakira bahagana ibintu bimeze fresh. Kibanza cyagutse cyiza cyane kimeze neza cyane. So reka nagushimire cyane wakoze cyane kuboneka muri kino kiganiro cy'uno munsi kidasanzwe. Reka nanje tuzagisubira mu bindi biganiro vy'umuziki bidasanzwe hano kuri Nuja Entertainment. Jambo for the MC, voice of the money made masterpiece, keep motivate champion. Nari ya Tojo Astra V Star.